Anene korwa ase omochie o Keroka nigo amaborio amange agenete koba kwenekigwa ase keria bange babonchoreria korwa ase omochie oyio o Keroka bakoboria indi gose richibu riria riokoreta obotoereru naboigo gosiria obotutukanu ime ya ensemo eyio ya Keroka anene ase ensemo eria erengete ogosangereria ebango koranyare koba gogoikerana. Aye nigo anyare koba kwenekigwa Magega ya eromberero enyinge y'abanyanyimbo goikerana ase omochie oyio o Keroka ase rituko ria rero riarenge ri'echiiro nabange ba abaonchoreria korwa ase ensemo eyio banyara koba bagotwara chitang'u-tang'u gose nkereki kere kia kianyara koba gekobaenekeria ogoika kwabo ase ensemo eyio. Gati y'abaonchoreria boigo nigo banyara koba bakobekwa biara ase keria abange bagoteba batamanyeti naboigo koboria abarai korwa ase ekaunti ya Kisii Na nyamira aane nabagavana koenekia buna obotoereru bwanyare koba bokoirana aase ensemo eyio, goetera ase chinkwana chiabere chiranyare koba chigokorekana buna gotomanya omoriki oito korwa ase ekaunti ya Nyamira, Polycarp Okara. Ndero mambia ime y'omochie o Keroka, abanyanyimbo abange nigo baikerana ase aya iga buna enchera eyemo y'okoreta obotoereru, naboigo goting'ia omorembe. Rero oko riarenge rituko ri'echira ase omochie oyo iga o Keroka. Etwachire bono mambia tore nomoichano twakumire ng'a ntwana korora eke. Abasigari ebare aiga goetania abanyabiasara. Baumisire abanyabiasara ba keroka chinchera chinde chitari ndoru, na bono mambia chinsa echi chia bono iga iga iga, babwatire omonyabiasara oito, bamoemboire ne chinungu chiabo na komobeka erandi roba ase esababu etakoreti ki? Etaiyo. Topley noyomo bw'abaonchoreri korwa ase ensemo echiga, oyio okwerera enchera bagendererete koba nobwoba. Rero naboka obotuko bw'erero nanyora batumbete mpaka amaganda y'amasasi ase ebafu yane ngwesiberia. Abwo bono okora ng'a mbabwate enia embe gocha ase ase tore. Mbatebete ng'a ngotobwata bare ng'a ekero batobwatire nariooo eranyarekane bakore buna batagete iga iga. Onchiria abaiga boigo nigo bagenderere koba bakogekeria enchera bagenderere koba bagochogwa, egento koreng'ana amo nabarabwo baganire richibo korigigwa buna enchera eyemo y'ogokora omochando oyo iga, erio obonchoreri gokoreka ase chinchera chingiya. Frederick Asiagi nomonyakerogo bw'abaonchoreri korwa ase echira eyeiga ya Keroka. Inche nabeire amatuko amange eye neserekari ya Kenya tore iga iga, nanya korora ase eserekari ekoimokia chibunduki, echake gochoga abanto ne chinguru. Naende amang'ana yogochoga abanto ne chinguru, ase Kenya nanye konyorora nase nare abasigari ba National Government bagokora ki? Bakobetereria abanto gochoga. Nyore na abanto abwo bagochogwa bono mambia botaraki bono, ng'ai barusia chibesa bagochogwa chinsa echi ne chinguru ase ibu, na ebinto binge bigokorwa bia robbery with violence etari buya. Kiara kire egento ngebwate amachiko aye. Abonchoreri abaiga boigo nigo bababwatanirie egati y'abanasiasa abwo bagende koba bagochongeria anene riororoche riga, erio riagende koba rikoenekigwa ase omochie oyo iga ase bono baganirie barayio abaiga kobeka chitobauti chiabo ensemo na korigia richibu rirakonye omwananchi kwegendereria. Omwamusi oito embande, otwamwanchete mono naende twamosigete twaroche ng'a nomonto omong'aini sana. Bono ere tiga epime, gisese iga are omong'aini komobua, okomominyokia mpaka orimere atotana komorora. Nyaribo, na na simba, mwaetwe chinguru chi'ogotenenera abananchi aba na komanya emechando yabo. Abasigari abaroo, korende eragia, egere eragia emanye ase egokora ki? Ase eteneine. Rero abasigari baonchokire, nabo bagochoga, nabo bagoto bagoeta chibunduki ase abanyabiasara ime, bono tosinywe ng'aki? Ichibu ki rigendererete? Magega yaye boigo nigo obotoereru bwanyara koba bokonekigwa chinsa chia mobaso, ase obonchoreri oboiga bwagenderere koba bogokorekana buya, naboigo echogo gokorekana. Egento koreng'ana amo nabonchoreri korwa ase orobega rw'ecounty ya Nyamira bagenderere koba bagoteba ng'a keganeri gotambeigwa erio kwenekerigwa obotoereru chingaki bagokora obwonchoreri bwabo. Bono rituko riaye nagokire, narorire ng'a abanto baminto ba Kisii barorire ng'a mbuya mono ase engencho y'okobwatia richiiko. Inche aro ndoche rero ense nentoereru ere ebiasara mbigendererete buna inche rero na expected gose ninyore nonye mia mbili ndachiere bwone lakini ndoche rero chibesa nchiakora ki? Rero nimbwate nonye na hamsini ngochiera bwone. Tiga abagaaka aba kiabete batano, esaidi eye na esaidi eye, Bakwane amang'ana aya igoro ya keroka, abanyabiasara banyore omorembe, bakorere ebiasara biabo. Ntori gochia kobwana na okobwatwa, tokobwatwa tokorete ki? Simba, gaki etaya, otagwancha ochiche otokonye kero okeyerete oborabu, onye na egento eki toko tokorwanerera bosio abwo, ototebie nki kebwenerete tokore, onye tokobatigera tobatigere tong'anye gochichuni ward, tobeke nonye gochia ekerisiro igoro aaria echiro, toikaranse tokorere ebiasara ororo totige gochandeka. Abang'ina bachandekire, abanto bachandekire, abanyabiasara bachandekire, mpaka abang'ina bebwateranetie ba bagomichi kominyoka bakera nse, abande twarabogori toire nyagitari, nyagitari chioka echigomete, ng'ai togochia? Baminto simba toko. Ancha otokonye. Ginkoripota rigetaseni kia obwanchete kia Ndizi TV koruga egasi nseme chiga chi'omochie o Keroka, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.